الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou vinn ankor enn fwa, alhamdulillah, ver enn size ki konsern din, enn size ki konsern Ahlus Sunnah wal Jamaah. Nou fer dua Allah subhanahu wa ta'ala fer nou dir laverite. Allah subhanahu wa ta'ala fer nou aksepte laverite. Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq pou res ferm lor laverite e nou kit dunya lor laverite. Nou program se swar se enn repons a sertenn bann kritik oubien sertenn bann fos zistifikasion ki ena sertenn dimoun lor nom Ahlus Sunnah wal Jamaah finn amene pou zistifie zotmem, pou zistifie zot bann alegasion ki zot finn fer kont nou, Ahlus Sunnah wal Jamaah, sirtou kont mwa, kont Sheikh Khalid e kont Sheikh Abdullah Hadari, rahmatullahi alayhi. Dernie size ki so finn leve, ena kelke zour de sela, se konsernan ekrir Douroud Sharif kan ekrir nom Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, an realite, sa lekip ki ena enn sertenn bi, oubien nou dir, zot ena enn sertenn bann soutien alaryer ki pe pous bann la al delavan, al fer sa travay la, parski kan bann la pou fer sa travay la, atraver sa, pou ena enn lefe negatif lor Ahlus Sunnah wal Jamaah. Akoz sa, nou remarke, tou le semenn, tou le 15 zour, oubien omwin tou le mwa, ena enn size zot pran, zot met la. Kifer ena enn bi deryer sa, pran size la, met la, alor, Imam Mansour, swa li res trankil. Si li res trankil, alor nou pou gagnan, parski lerla nou pou dir, be vwala, Kali Mansour pa'nn kapav reponn. E si Kali Mansour reponn, alor, la osi nou pe atenn enn bi, se blok sa travay Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sa se plan Shaitan sa, e Koran pe dir nou, plan Shaitan, li feb. Kan ena soutien Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, alor mousalman, li napa tom dan piez Iblis, dan piez Shaitan. Alor, dernie pwin ki zot amene, zot dir ki vwala, Kali Mansour pa'nn ekrir daroud kan li'nn ekrir nom Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E zot mem, zot dir ki premie dimoun ki ti fer sa, sete Sheikh Khalid, li pa ti anvway, li pa ti ekrir daroud kan li ti ekrir nom Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan livre. Ki an realite, li napa vre. Sa fason ki zot prezant li la, li napa vre. Alor, so Ferbis, so dernie video ki li'nn fer, li'nn lev sa pwin la konsernan enn magazinn ki pa ti ekrir daroud, kan li'nn ekrir nom Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor, kan li'nn fini fer sa, so bi sete bizin gagn enn pwin pou diskredit Kali Mansour. Parski zot konn bien la zot, si nou pou get prev Koran e Hadis, alor sa piblik la, li kone, ziska ler tou seki nou'nn dir, nou'nn soutenir par bann prev solid depi dan Koran e Hadis, depi dan bann liv de bann oulama, e ziska ler zot napa'nn kapav reponn enn enn nou bann argiman. Kan nepli kapav avek argiman, amenn Koran, amenn Hadis, amenn bann prev depi dan bann liv akseptab, bann liv valab, alor zot koumans, kouma dir, dan nou langaz, kouma nou dir, tir lay lipou. Alor zot vini avek enn magazinn, zot dir, ala, ena daroud pa ti avoye la. E lerla, pou, kouma dir, dramatiz kiksoz la, alor zot dir, oh, bien, bien grav sa, enn move sign sa, alor pou bann la, jahil, li bizin, kouma dir, enn pwin pou li koze la, alor tou seki arive, li dir, oh, pou li enn karamat sa. Pou li karamat. Alor, li dir, oh, bien, bien grav sa. Enn move sign sa. E dan zot mem, dan zot latet, zot, zot ti krwar ki zot fer enn explwa, set fwa si, vreman, zot kwins Kali Mansour, pena sime, pena reponn, e dayer, alavan, zot fini mete Kali Mansour an gare. Fini kwinse. Me Allah subhanahu wa ta'ala, li, li dir dan Koran, Allah subhanahu wa ta'ala, "إن الله يدافع عن المؤمنين." Allah subhanahu wa ta'ala, li defann koz bann mu'min. Allah subhanahu wa ta'ala, li defann koz bann mu'min. E Koran dir nou, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا." Selwi ki ena frayer Allah, Allah subhanahu wa ta'ala fer enn semin pou li sorti. Alor, Iblis, li'nn tant pou, kouma dir, kwins nou, Allah subhanahu wa ta'ala, li ouver enn semin. Alor, bann la, dan zot panse, zot lev sa pwin la, alor, kouma dir, la fini. Zot pou diskredit Kali Mansour devan piblik. Kali Mansour andeor Sunnat Jamaat, Kali Mansour pena respe pou Rasoulullah, Kali Mansour pena adab pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor koumsa, pou kre degou dan leker bann dimoun kont Kali Mansour, kont Sheikh Khalid, kont Sheikh Abdullah Haddad. Me sannla, zot napa ti atann ki an realite zot rant dan enn piez la. E zot rantre, kareman zot rant dan enn piez. Zot napa atann. Soyons honnêtes, zot napa atann ki Kali Mansour pou donn enn repons parey. Alor, zot koumans revolte. Dayer, so Ferbis, letan ou get li dan video la, ou trouve, kouma dir, mous zonn li'nn vini la, la. Ou trouve sa. Ou trouve li'nn vinn mous zonn. E lor la, li gagn tou, me dir, non, mwa, mo defann mwa, mwa. Me mo demann mwa, si to pa pe defann twa, ki to ti pe fer alor? Eski to'nn amenn enn ayat Koran pou zistifie twa? Eski to'nn amenn enn ayat Koran pou kapav kondann Kali Mansour? Pa'nn amenn ayat Koran, pa'nn amenn okenn hadis. Alor, zot, zot ti atann Mo dir sa kou la, zot krwar Kalou Mansour pa'nn kapav. Sa bann argiman ki zot inn amene la, swadizan pa'nn anvway debout. Alor, nou'nn reponn, alhamdulillah, premierman, sofer bis limem, li'nn fini kondann li la. Li'nn fini kondann li, kifer li, kouma li'nn kondann li? Parski sofer bis limem, avek so lame mubarak, li'nn ekrir nom Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam plizier fwa, e li napa'nn anvway daroud lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li napa'nn ekrir Daroud Sharif konpletman kouma ti bizin ekrir. Li pa'nn atann ki kouma li pran enn dokiman la. E answit, res lakestion ki sertenn plas inn anvwaye, sertenn plas pa'nn anvwaye, alor li kondane, ninport kouma li kondane, alor nou, nou dir, be kan nou dir kondane, nou kondann tou. Si Kalou Mansour inn anvway enn lartik dan enn magazinn, pa'nn ekrir daroud avek nom Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li kondane, ok, nou aksepte pou enn ti moman, me ki pou fer avek bann lezot? Alor nou donn enn de bann lexanp. Nou donn enn de bann lexanp de bann liv ki'nn pibliye dan sa pei la, par bann institision Ahlus Sunnah wal Jamaah, parmi ladan ena Juma Masjid, parmi ladan ena World Islamic Mission, parmi ena Al-Aqsa Sunni Center. Nou donn bann lexanp ki si ou pe kondann sannla, alor ou bizin kondann tou. Kan nou trouve nou kwinse la, oubien nou dir, kan nou trouve bato la pe al koule, alor zot ris sa bann institision la, kouma dir, pou gagn bann la ansam avek zot. Alor ki zot dir, Kalou Mansour inn fer sa par expre. Li pa'nn anvway, li pa'nn ekrir daroud la par expre, pou ki finalman zot reponn, e kan zot pou reponn, lerla mo pou gagn lokazion amenn tou sa bann dokiman la la, e lerla mo pou kritik nou bann institision. Mo redir, se enn pir mansonz ki kapav ena. Si ti enn kestion ti fer par expre, pou donn bann la lokazion kritik mwa, apre lerla, mo pou kapav kritik bann institision ki ena, alor mo dir, be twa, Yassine Bartan, pa zordi, me boukou letan avan, to ti fini ekrir, vwala, 2014, avril 2014. Avril 2014, to'nn ekrir lor nom Ulama Council, e to ti fini met sa size la ladan, vwala, zot insiste ki li pa inportan e neseser pou ekrir daroud apre le nom du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dan plizier liv, zot ekrir ke Muhammad. Alor, 2014, to ti ekrir sa. E plis, tou resaman, Yassine Bartan pibliye enn pamfle koumsa, ladan osi li'nn koz sa size la, ki swadizan bann Ahbash, zot pa anvway daroud kan zot ekrir nom Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Alor ladan osi li'nn dir sa. Alor, mo'nn reponn, alhamdulillah, inn reponn, ke se swa sannla oubien seki li'nn ekrir la, mo'nn reponn li avek bann prev. Si ti ena pou profit sa lokazion la pou atak kik institision Ahlus Sunnah wal Jamaah, me sa lepok la mem, mo ti pou fini dir, me vwala, Juma Masjid inn dir sa, World Islamic Mission inn dir sa, Al-Aqsa Sunni Center inn dir sa, entel inn dir sa, entel inn ekrir sa, entel inn ekrir sa, mo ti kapav fini servi sa. Alor, twa to'nn koz kont Ahbash, alor mo'nn reponn zis sa, san ki mo'nn mel kikenn ladan, parski se enn diskision, mo ti ena ase argiman, ase prev pou dir twa, to pe fer erer, alor mo'nn fini reponn san ki mo'nn met kikenn. Pourtan sa bann prev la ti la, ti avek mwa. Setadir, sa zafer atann pou bann la atak mwa, lerla mo pou atak kikenn, sannla la li manti. Me plis ki sofer bis li vini, sa kou la li dir koumsa, vwala, dan magazinn pena, alor mo dir, be magazinn la, pa zis Al-Aqsa ki'nn ekrir magazinn, Juma Masjid ekrir liv, ekrir zournal, ekrir pamfle. World Islamic Mission ekrir liv, ekrir zournal, ekrir pamfle. Sunni Razvi ekrir liv, ekrir zournal, ekrir pamfle. Alor mo dir, si to ena pou kondane enn, to'nn kondann Sheikh Khalid, to'nn kondann Kali Mansour, alor kifer to bizin aret lor sa de la mem? Se sa mo kestion. Kifer to aret lor sa de la mem? Kifer to napa pran tou? Kifer sa bann liv ki'nn ekrir boukou bann ane avan, ena liv inn ekrir 2010. Zame to'nn gagn tawfik pou pran liv la, pou vini, pou dir, ala, ena pa'nn ekrir daroud ladan, sa enn biadbi, sa enn move sign, sa pe imilie Nabi Karim sallallahu. Kifer to pa'nn dir sa? Zis pou Sheikh Khalid to'nn trouv pou dir, zis pou Kali Mansour to'nn trouv pou dir. Eski sa Islam sa? E sa bann institision la, zot napa a blame ladan. Sa bann institision la, zot napa a blame ladan. Kifer? Parski mo ti dir lot zour la, sa bann institision la pa'nn fer sa bann kiksoz la par expre, par mesanste, par degou pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, zame. Alor, letan nou reponn sa, enn jahil vini, kouma dir, li pe vinn defann la li. Misie Yasin Bartan vini, li dir ou koumsa, be vwala, Kali Mansour, limem li pe dir, li pa'nn gagn letan verifie, li pa'nn gagn letan reviz sa, enn kiksoz osi inportan koumsa, li pa gagn letan, sa montre li pa serye. Alor mo dir, twa, jahil Bartan, twa avek to lekip, vini prouv mwa kot mo ti dir mo pa'nn gagn letan. Nek montre mwa sa, nek prouv mwa sa. E ziska to arive tom dan sakrat, to pa pou kapav prouve ki mo ti dir pa gagn letan. Mo ti dir, personn pa'nn amenn sa kot mwa, oubien pa'nn dir mwa pou vinn dan linprimri pou al verifie, pou al revize. Zame mo'nn dir pa gagn letan. Parski kot nou isi, Raza Academy, nou'nn aprann avek Ala Hazrat la nou. Nou'nn aprann avek bann oulama Ahlus Sunnah wal Jamaa, nou napa aprann lor internet avek Wahabi pou atak kikenn la nou. Par kont, twa, Yasin Bartan, depi komansman, tou argiman ki to'nn pran, to'nn pran avek Wahabi, twa. To'nn pran avek Wahabi. Alor nou, nou'nn aprann ki kan ena pou fer enn travay bizin revize, sa bann zelev ki abitie ekrir liv, ena zelev mo'nn deza fer li atann plis ki enn mwa, zis pou kapav pibliye enn liv, parski mo pa ti ankor fini reviz liv la. Tan pa fini revize, alor mo pa donn permision pou pibliye sa. Malgre sa, tou sa zefor ki nou fer pou verifie, pou korize, kapav arive antan ki enn insan, kapav arive enn erer glise ladan. Nou aksepte sa la. Me lagran kestion se, kan kikenn vini dir nou, get sa, ena enn fot la, ena enn erer la, eski ena kikenn kapav vinn dir nou, non, nou pa'nn aksepte? Kan ou argiman solid, ou dir mwa, ou pe montre mwa, vwala, ena enn erer la, alor toutswit nou aksepte la. Alor, ki zot fer? Kan zot napa pe kapav prouve ki vre zot Sunna Jamaat zot la, e prev nou, nou ena solid, alor zot pe amenn bann tipti pwin par isi, tipti pwin par la, e finalman pou diskredit Kali Mansour, zot dir ou koumsa li pe tir kont nou bann institision. Alor zordi, nou pou fer enn travay, sa piblik la bizin zize kisannla ki pe fer enn travay malprop lor nom Ahlus Sunnah wal Jamaa. Ou dir mwa, mo pe kritik World Islamic Mission. Alor dir mwa aster zot, vwala, mo ena la lanvlop ki sertenn bann dimoun anvway mwa, sertenn bann dokiman ki zot prepare, zot anvway mwa. Vwala la, Kali Mansour, Rivier Sitron, Pamplemousse, sa inn anvway mwa le 27 oktob 2014. Le 27 oktob 2014. Vwala. Enn deziem lanvlop, sannla la, se 23 septam 2015, savedir lane pase. Kali Mansour, Rivier Sitron. Ti ena enn lepok, preske tou le mwa, mo bizin gagn enn dokiman koumsa, Ki ena dan sa bann dokiman la? Alor, vwala ki zot prepare. Zot vinn dir, Alkali Mansour pe kritik nou bann institision, get ki zot fer avek Imam Shah Ahmad Noorani Siddiqui rahmatullahi alayh. Zot dir, Allah Pak pe dir, pa melanz laverite avek foste e pa kasiet laverite avek zot prop lame, avek zot prop konesans. Soura 2, verse 42. Bay la pe sit ayat Koran. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, res lwin avek bann bad mazhab, afin ki zot pa met ou dan fitna. Hadis. Sheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu dir, seki fer kamarad avek bann bad mazhab, tou zot bon aksion detrir. Ghuniyatut Talibin, paz 176. Aster, get sa mesaz ki li'nn avoye la la. Ou vinn dir mwa, zot pe defann loner bann oulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ou vinn fer mwa krwar ou enn ashik Maulana Noorani la ou. Get ki ena ekrir la. Pou fer Pakistan vinn Nizam-e-Mustafa, Maulana Noorani ti melanz li ansam avek bann sef Wahabi, Shia, et cetera. E pou fer kamarad avek zot, li ti donn so lame dan zot lame. Eski Allah, so Rasoul e so wali kontan avek bann aksion koumsa? Vwala loner ki zot pe donn Maulana Noorani la. E zot gagn toupe pou dir ki Kali Mansour, li pena respe pou bann oulama. Get enn tigit la. Sa, zis pou gagn, kouma dir, koudme sertin bann silsila, zot dir ou koumsa, hey, Maulana Noorani rahmatullah alayh, zot dir, bizin partisip dan ourous Maulana Noorani, pe dir aster la la, me get enn tigit ki ti ekrir avan.